Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, papimakinag imanto na alungan na isnin akapuspusan ko ayam matasre ko at lugawi. Sugawi kaprunta ro mga hajj si Samina kayo to masusuayan na so numanay ka na isa agad bagiran si Samina na paganero ng utayaw mo nahra ikasapulo si ko Dhul-Hijjah ayo ta pangilabakan ro mga hajj nagiyong ito perontaran ni Ransu paganay puntuan sa Jamratul Kubra o di na Jamratul Aqaba Al-Kubra perontaran ni Ransa makapito na mapasad na sumbeli ni Ransu mga damiran mga udhiran nagu pengupaw siran pagupaw ni Ransu uluiran na sukman su mga susabed na piya kayro na motol sabu ko ugaid na aya malay badas no so kapangupaw naguptop siran sa tawaful hajj na mapasado to na kesuisiran si Samina araw siran pagiga gitim tuan sa yawmun nahar sopman so ayam matasrik at lugawi nasiyo to ko ikasapulo agu isa ikasapulo agu dua ikasapulo agu telo ayam na niyan na iman to na ikasapulo agu telo kapos pusano ayam matasrik giyong to akapagiga si Samina pakaturukun na wajib to ko mga hajj makaiga siran si Samina si sa Soldamina sa makatalugawi udi sila non iga na pagkasumbali siran sa dam fidya sa dira nung kaiga piya kay beden si ko magaganggaan na manguna ko nako oriano makaduun makaiga uwid na aya kong balito nagiyang ko tuwa maka telokon makaiga aya buo pa man na piya kayo nabi ko gagangga na maka dua-dua makaiga isa kay mulangan ro mga bangsa ko na dinasay ka piya kayo niyan ko monotonan numanay makaiga amya kada karibatan o numanay ka iba makaisisa makaiga si Samina o makaisisa kon makaiga na pagkasumbeli ka sa kambing kau di ka sumbeli na di ganap so haji ka sa din sa piya kayo niyan ko mono to na makaisisa sira makaiga na naayamanan yan na o di sila sumbeli sa dam na kanugunya so kiap ni hajiran di no masa kana ba oman raguna no may kaka kepakayatan di umur ang tama kay sisa na denga penggenapa kami ay sisa ka makaiga na inaw kanugunya so paman na kaya nay kaka ada nga genapa baka makadu makaiga si Samina na miyalinga din sa Makkah ino ko to gagangga na akan aba umanggawin na numayka ay panapato na maka telo ka makaiga sa din sa miyanguna ko na miyang isaro makaiga na pakasumbali sa dam sa timana kambing o di niya gulula na di ganap so haji yan o miya kabali nga si sayngad aw na kipa kami taka sa Makkah so
kambing ka na ro ke sumbeli ka di ka pa kasi sumbeli sa inget. Kailangan na si mga tros surugo o kambing sisa solda lupa at haramatigo mga lokstan. Aya kompleto aya manan yan na kuan numanay na miya katalo makaiga sisa kuan mina aya maanan yan na imantoy ka paliwiran koreano kapaka rontariran ko kapag bangiron sa luhur na maruntaran niran sa telawa peruntaran na kapakaid na maling sirang nga miya pasad. So di ka pa nakabir ko oman oriano wakato na katawan tano towa ipuong ko kapag bangiron sa Maghrib ko yawmon nahar ika sapulosi ko Dulhijja giyango to ay manan yan na kaya suldo Jumat na kapan nakabir no to o man makapasada tao sumbayang sa paralo na ipunsang uta Maghrib ay sa subu na aya ka posposa kapag nakabirtan no na iman tuwa alungan na isnin ang makasumbing tanong sa asar na gubu mapasadyo ka pa nakabir. Ay manag naep na lang ba ada tanong ka pa nakabiri nagiyang kaya kapsumbing tanong iman to sa asar agi ka posposa no yaw mo atarwiya na ayaw to ka pa nakabir nakatiso sigan yan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ginan. Aya maanan yan na suwano kuan. Mga bangsa tanawa, reot yan naging aya mo tasrika. Kanaba ibu pa nakabir na Roma tatagusa makakasakta no pa nasisingid. Naisadnap kiwabiyan wala, ganda ba ka? Na nga nakabir ko oriano kapakasimay nga tao sa kuan paralo nagina ni paman na kailangan napkuwiyag susunaw nabi sa lalaw ni Saddam kaysa na namya kalay balas ada taro bata magagida mga kalilida mas gitiman to saranaw na din nakapanakabir niya kanugun niya so paman mala balas ada nga aya manan yan na minggulalan sa giyang gaya aya manan yan na mga oriano wakto makatalo ko to mga panakbir ko oriano kapakasumbing ka sa paralo ayap na sunat na matanog si kung mga dato so mga bay na kanaba matanog gina ni aya manan yan na tinutano sa manaya na mga hajj nakaligiran nakagaibu na miya katoron si Radin si isa ay man yan na Makkah so pumasok tumiron sa Makkah ko miya kasi sa Makkah napakasubli sabi pausubli na miya kabagak sa ayaman yan na paralo wajib datarian mambu nagyang ko tuwa kay pumakawitan ko ator ko di peragaga no may nagito so di peragaga benar o anak kagaga ang kaon na kailangan na makaruntar ka kau di karuntar na perasumbeli ka sa kambing o ini pamakawit ka peragaga ka na invalid so kaya pamakawit ka aya penau kita aya man yan kaya mamakawit naging utuwa no manay ka may takawata di mata o mata ka aya man na piya ka unutulok siyan na piya ka naikiyan na di mata o mata ka na aya man yan na kitug so loksiyan o di na piya antawa na aya pa na o kita katug sa nga na karuntaro para sa butan no na ibarat na sa kan na maruntara ko na ad na
ipapakaw iterakan na iperuntarakan kadi pagaga ka ayam mana madalapo o di na kesakit di makapipipit din pagaga na ayaw kitiyan na iperuntarakan pagana ginawa ko sa pito siyo may taka peruntaran na mapasadakan na sunga ko pemangko ikadua peruntaran na meruntar ako na mapasadakan na sunga ko pemangko ikatlo peruntaran na merontar ako mapasad na kesuya ko pemangko pagana peruntaran na itugusa ka na otoa ayam mana niyan na ini pa kayo terakan peruntar na iperuntara ka mansa mapasada ka manso talo ti mana peruntaran na kesuya ko pa sa ikatalo bed na ikatalo mapapakawit kerasa-rasa isukuan kenapa ayam mana katong seru na iniruntarakan na ginawa ko sa pito 1, 2, 3, 4 na mapasad na tiya na sok masurong tari fulan na miyatak ako man sa pito na ore niya man na sok masurong tari fulan na dito ka pa kailangan na mapasadakan surkakan apito na sok masuisar sumukop mo ikadua na sumukop mo ikatalo na mapasad na kasi ako man na man iperuntar sa mapapakawit na gina ni paman na ad na mga tao banyan din ako ada pa na supito ti man na miya kaysa niya mi rotar na inbalido to na pagkasumbali sa kambi duty fee yan sa danyan kapipi ko kaya rontarian Haya man na udah kayo sa amin ha. Sa dua gawi, kami yang una ka sa tima na kambing. So masuk aruntar, na udah ka makaruntar sa tima man na kambing dua din. Na so ika dua telu gawi na dakap man runtar na sa tima man na kambing miyaguto ko. Neno mga dabi pirak sumranaw. Nagina no pa may mga kailangan na kesabutanan o mga tao numanay sa manaya na langon-langon si Randit na turun si isa maka ko oriano kay giiran sa mina sa miya katalogawi nagpa kaya mapita alungan na salasa na ad na miya kato fulwada pagdid sa palin na arba na si Jessica sa Manila adum man na ya kapakuman yan na kamis patunduk-tunduk si Randanan so masuk aterpol ini si ko numanay na isad na panangilan tanong mga bangsa ko. Kasimba ini na kana baka pangangari ko kapagembu. Na upo na terpol ini so numanay na datar bu ay madag na piterpol na nakamambuso miya katimpo sa Ramadan. Nagupterpol na nakapanso miya andiyakat. Na terpol na nakapanso uman sumbayang na tarpolin kap giyan na lima ko na Islam na di ka pa kaya bad papagembugun apa man na banga di ito tarpolini ayaman yan na kanabanan suwa-suwa iyo mag-ikhlas iban yan na pupagito kawi ayamadag na miyanek simbanan suwa-suwat ko wala kanaba suwa-suwat ko mga tao giyan pa nakaptiloy ko tao sa kadi hajj kadi tama sa apa man na kalau siya na hajj na eman naman na hajj na numanay ya hajj numanay na sibuto sa sulda Makkah ko dapan kapasadu hajj na andi kapasadu hajj na miyalinga na kanaba kaptirwi sa hajj kami pasadyo ka na naik ka pamana numanay ka sa Makkah na numanay ka pa sa Marawi sa Lanao del Sur ka mimbalid na ngaran kasi hajj fulan na aya patot na sunjungaran nakaandar na gitod ni aya man yan na ngaran na ka kanaba isusumpat si kadi udi na hajj ka kuano to bubud na sisipya kapangilelen udi na kapagambug na kanunin suaman kaya bu teriman wala aman nagyang goto aya manan yan na andi ni ba na ikhlas sibu suwat ko Allah kana ba suwat ko mga tao kana ba kapagilelen kapaginagen banasan tan wala sa mapia langon mga bangsa ko sa Santano Buta wisya diyan ka
sila nakan sa kanudangon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.